Yaꞈ puiˉ-aˬ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ, yaˇ nehˬ awˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'aw hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le, G'uiˬ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laiˉ hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le laꞈ sheh caˉ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn pui teˇ pfuhˍ Chiˇ mvuh liꞈ 117 htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. လူမျိုးပေါင်းတို့ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူမျိုးပေါင်းတို့ အလွန် ချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား ငါတို့၌ ကရုဏာတော် ကြီးလှ၏။ ထာဝရဘုရား၏ သစ္စာတော်သည် စံမြဲတည်သည်။ လူမျိုးပေါင်းတို့ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူမျိုးပေါင်းတို့ အလွန် ချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား ငါတို့၌ ကရုဏာတော် ကြီးလှ၏။ ထာဝရဘုရား၏ သစ္စာတော်သည် စံမြဲတည်သည်။ ဟာလေလုယာ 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 ဟာလေလုယာ။ လူမျိုးပေါင်းတို့ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူမျိုးပေါင်းတို့ အလွန် ချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား ငါတို့၌ ကရုဏာတော် ကြီးလှ၏။ ထာဝရဘုရား၏ သစ္စာတော်သည် စံမြဲတည်သည်။ ဟာလေလုယာ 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 ဟာလေလုယာ။ Ngaˬ hui chaw teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui praise and worship, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chiˇ k'aꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve oˉ k'oˍ k'aꞈ pui chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ ကြီးမြတ်မှုပဲ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw htaꞈ juˇ k'ai piˇ-a veuˬ le. အသန့်ရှင်းဆုံးသော ဘုန်းတန်ခိုးနန္ဒာ၊ ကျွန်ုပ်အတွက် အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံး ဘုရား၊ အာရုံလင်းစမှ နေဝင် မိုးချုပ်သည့်တိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဘုရား၊ သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး ကရုဏာများ လုံလောက်ခဲ့ ကျွန်ုပ် ဘဝ နေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရား ကွယ်ကာခင် မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာတိုင်း။ အို ငါ့ဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ။ သန့်ရှင်းဆုံးသော ဘုန်းကို နန္ဒာ။ ကျွန်ုပ်တွင် အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံး ဘုရား၊ အာရုံလင်းစွာမှ နေဝင်မိုးချုပ်ထိတိုင် ခိုကိုးရာဆုံးရဲ့ ဘုရား။ သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး ဟင်းကရုဏာများ လုံလောက်ခဲ့ ကျွန်ုပ်ဘဝ နေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရား ခွဲခြားခြင်း မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာကျ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ။ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင်။ အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ။ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ။ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင်။ အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ။ အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း။ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ။ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ ကျေးဇူးတော်မှ တပါး le ngaˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ g'a. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shonˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hpfuhˆ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ k'oˆ peu taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. ကျွန်ုပ်အတွက် အသက်ပေးသူ၊ ကျွန်ုပ်အတွက် ကိုယ်စား ထမ်းရွက်လေသူ၊ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့ ဆုံးမျှ လွင့်စေတဲ့သူ။ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို ပေးသူ၊ သခင်ရဲ့ ကရုဏာတရား အပြည့်အဝ ခံယူ၊ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့ အဓိပ္ပာယ် ရှိစေတဲ့သူ။ အချစ်မြတ်ဆုံးသော ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေပုံထဲမှာ ကျွန်ုပ်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းဟာ သခင်အတွက်ပါ။ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနည်းငယ်သက်ကြာ ဘယ်လိုအရာတွေ ကြုံတွေ့လာ ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်ရဲ့ အနာနာ အမြဲတမ်းရှိခြင်းက သက်သက်သာ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသော မင်္ဂလာ ကျွန်ုပ်၌ မရှိပါ။ ကျွန်ုပ်အတွက် အသက်ပေးသူ၊ ကျွန်ုပ်အတွက် ကိုယ်စား ထမ်းရွက်လေ bon a htaꞈ ကျေးဇူးတော်မှာတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ အကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရပါ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်တော် အရေးနှုတ်ခြင်း သခင်အတွက်ပါ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တပါးသာ ကမ္ဘာစပ်စပ် ဘုန်းကြီးစေပါ။ အနိမ့်အမြင့်သက်ကြာ ဘယ်လိုရာတွေ ကြုံတွေ့လာ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့ အနာဂတ် အမြဲတမ်းရှိခြင်းက တစ်သက်စာ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်တော်၌ မရှိပါ။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Chi teˇ chiˉ htawˇ, nawˬ ve bon yehˬ chi tawˇ shawˉ lo gaˬ la taˍ leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha, chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ve lo awˬ shaˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, nyi taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve a siˍ siˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, sheh yuˬ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ a hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh leh chaꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve Siˉ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˇ laˇ ve bon lawˬ htawˇ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ co chehˇ yaˇ leh hui, awˬ ceuˬ dawˇ puiˉ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve hk'aw chi aꞈ leh gaˇ taˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ taˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ lawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ shiˉ lehˬ le ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aˬ poˍ caˇ hk'e eˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aˬ poˍ caˇ hk'e eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ te k'o, chaw ngaˇ g'aˇ pehꞈ laˇ taˍ ve k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ cawˆ ceh tiˉ g'a hk'e yoˬ le. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ teˇ cawˆ ma lonˉ hk'e maˇ g'a le. Tawˇ pa haˉ te k'o, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o nawˬ chi awˬ hk'e g'a jehˇ-oˬ ve yoˬ le. Nyiˇ cawˆ leh awˬ leuˉ k'ai la k'o, nawˬ ve aˬ maꞈ chi awˬ hk'e yawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui daiˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ shaˍ ma Zi Hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ shaˍ laꞈ David Tui, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ oˇ kaˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a le yawˇ nyi-a. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ maꞈ peˇ si meh a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ lawn peu taˍ uiˍ yawˇ ya ve awˬ ngaˇ maꞈ pehꞈ laˇ taˍ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'e, အချိန်လေးစားမှု awˬ yanˇ, awˬ yanˇ htaꞈ yawˆ yan ve le, ngaˇ maꞈ le, shehˆ maꞈ teˇ maˬ, awˬ lawn awˬ taˇ htaꞈ hk'awꞈ daꞈ ve ခေါင်းစဉ်နဲ့ ကိုက်ညီမှု 10 maꞈ, naˍ baꞈ awˇ ချက်ကျလက်ကျ တွေးခေါ်နိုင်မှု 10 maꞈ, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ချိတ်ဆက် ve le. Chi teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e hpuiˇ awˬ lawn k'oˆ k'ai chi hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e iˉ mvuhˇ awˬ lawn k'oˆ k'ai k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi ve chi awˬ nawˬ hui g'a senˍ cheˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ အတန်နေ အတန်ထားနဲ့ အမူအရာ 10 maꞈ le. Teˇ pawˆ htaˇ chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ, teˇ bawˬ lawˬ lawehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ laꞈ sheh teˇ paˇ kuiˬ paˇ cawˇ k'o g'a paˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ bawˬ lawˬ lawehꞈ yaw maˇ hpehꞈ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ k'o 50 maꞈ pehꞈ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'e 5 miˬ niꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkawꞈ moˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ moˍ, Cai e naweh naw shiˉ loˍ teˇ nyi shehˆ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ, shehˆ moˍ teˇ moˍ Chaw mawˇ awˬ moˍ, awˇ moˍ teˇ moˍ Yaˇ ehˉ awˬ moˍ, ngaˇ moˍ teˇ moˍ Suˍ nawˬ hkawˇ G'awˬ hkoˆ G'awˬ hui, hkawꞈ moˍ teˇ moˍ KLBBS awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ ve Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ eˍ daꞈ la tuˬ ve le, Caˇ eˇ nawehˇ naw shiˉ luˬ teˇ nyiˇ shehˆ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, 5 miˬ niꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. 3 miˬ niꞈ k'o teˇ pawˆ cuˬ luˬ dawˆ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 5 miˬ niꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui g'a ve ခေါင်းစဉ် lehˬ le, teˇ pawˆ htaˇ nyi ma k'awˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, a poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le leh, a poˍ caˉ hk'a ve chi htaꞈ daiˬ te leh, a poˍ caˉ hk'a ve chi htaꞈ daiˬ te laˇ tuˬ ve daiˬ luˬ chi teˇ g'aˇ le le leh, ca nyi la ve ပရိသတ် teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui shiˉ luˬ teˇ nyiˇ shehˆ caˇ eˇ nawˇ nawˇ awˬ taˉ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma pawˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma k'awꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi hkeh htaˇ yawˇ chi hk'aˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teꞈ chiˉ liꞈ guiˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh k'ai leh yawˇ chi liꞈ guiˇ ve ceˇ. Yawˇ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon, mvuhꞈ yeˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ tehꞈ, yaˇ ehˉ kehꞈ hk'a shuˍ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ liꞈ guiˇ htaˇ kaꞈ naˉ nyi le, yawˇ yaˇ ehˉ tiˉ heˍ lehꞈ leh liꞈ guiˇ ceˇ k'o, hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ hk'e te sha tiꞈ taˍ heuˆ leh yawˇ htaꞈ maˇ kuˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ chi, yawˇ chi shu awˬ chawˇ te paˍ kaꞈ maˇ tuˬ leh hk'e te yawˇ awˬ lawn shu shiˍ leh hk'e te, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ hk'e gaˬ leh yawˇ htaꞈ chi, yawˇ htaꞈ shu awˬ chawˇ yawˇ paˇ lo maˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ shu, yawˇ hkawˇ maˇ na piˇ leh yawˇ htaꞈ shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ leh, yawˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ leh yawˇ awˬ chawˇ te piˇ paˍ maˇ cawˬ leh yawˇ chi liꞈ guiˇ ve chi htaꞈ jehˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve ceˇ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la leh yawˇ chi yawˇ awˬ pa yawˇ e k'oˆ piˇ ve ceˇ, A ma te ngaˬ pa ngaˬ yoˬ, shu teˇ hpaˍ meh ngaˬ geh maˇ liꞈ guiˇ, a ma te ngaˬ leh maˇ liꞈ guiˇ laˇ ve le tehꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh hk'e le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa yawˇ e kaꞈ hk'awꞈ nawˉ te taˍ leh yawˇ htaꞈ lo oˇ ve suh kaꞈ leh ယဉ်ကျေးလိမ္မာသင်တန်း awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ca keu piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ lehˬ ယဉ်ကျေးလိမ္မာသင်တန်း awˬ hk'aw lo yawˇ ca henˇ ve ceˇ. Yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon mawˇ hui kaꞈ doˆ teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Mawˇ doˆ teh leh yawˇ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ htaꞈ pa taw leh aˬ ma dawˇ nyi kaꞈ yawˇ chi k'awꞈ tuˬ tiˉ dawˇ nyi leh haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ tiˉ doˆ k'ai ve ceˇ. Haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ doˆ k'ai leh hk'e te leh yawˇ chi co e awˬ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ chi liꞈ henˇ tuˬ ve mawˇ teˇ g'uiˬ maˇ doˆ k'ai leh haˉ pui shiˍ tiˉ doˆ laˬ leh hk'e te yawˇ chi, yawˇ chi shu g'aˇ g'uiˬ guiˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ cawˇ yehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shu cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o liꞈ k'uˉ teˇ g'uiˬ yuˬ tawˆ ve. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ chi liꞈ k'uˉ maˇ yuˬ e laˇ, nyi ma k'awꞈ jaˇ pa taw, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ yuˬ e laˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shu g'uiˬ yawˬ jaˇ leh yawˇ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh teˇ g'uiˬ k'oˆ guiˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ shiˍ hk'e htaˇ teˇ hkui chi saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ loꞈ la ve ceˇ. Saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi yaˇ ehˉ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ htawˇ daꞈ ve, daꞈ tuˬ oˇ ve ပြောင်းလဲ la tuˬ awˬ pon yawˇ te piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ awˬ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ mawˬ leh yawˇ chi chi hk'a le mawˬ leh awˬ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ lo yawˇ awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ teh taˍ leh yawˇ chi maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ hk'e maˍ maˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Yawˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh saˍ laꞈ ma kaꞈ yawˇ chaw pehꞈ ma lonˉ naˍ naˆ ma lonˉ k'oˆ leh haˉ pui shiˍ leh tiˉ baˬ hpehˇ piˇ ve ceˇ saˍ laꞈ ma kaꞈ. Oˇ hk'e te leh saˍ laꞈ ma kaꞈ yawˇ a ciˉ oˇ ve nyi ma hk'aw a ciˉ seꞈ so la ve k'o na. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ htaꞈ maˇ nyi-oˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e tcuh ve ceˇ awˬ pa e hui htaꞈ kuˬ leh. Hk'e te leh yawˇ chi aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e leh awˬ pa e k'awꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Awˬ pa e k'awꞈ maˍ piˇ kaꞈ hk'e te leh, awˬ pa e k'awꞈ maˍ piˇ peuˬ htaˇ, teˇ hkeh htaˇ ca yawˇ chi awˬ pa e hkawˇ na ve ceˇ. Awˬ pa e maˍ piˇ leh, teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ hk'e gaˬ htaˇ leh, teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ hk'e gaˬ k'o awˬ pa e hkawˇ maˇ k'awꞈ na leh yawˇ chi nyi ma k'awꞈ ve tiˉ k'awꞈ te k'ai ve ceˇ. Yawˇ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ leh shu yawˇ htaꞈ maˇ htaˇ leh yawˇ chi aˉ hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ g'a chehˇ leh yawˇ chehˇ bawˬ jaˇ leh, yaꞈ shi htaˇ yawˇ hiˉ aˉ kuiˬ cawˇ yehˬ lo k'awꞈ k'ai gaˇ jaˇ ve ceˇ. A ma te leh k'o yawˇ saˍ laꞈ ma htaꞈ diˇ daꞈ gaˇ leh ceˇ. Yawˇ chi awˬ chi cawˇ yehˬ lo k'awꞈ gaˬ leh, teˇ pawˆ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ kaꞈ yawˇ ve a suhˉ htaˇ ve awˬ liˇ a pa maˇ g'a ceˇ. Yawˇ lehˬ nyi ma k'awꞈ ve tiˉ te chehˇ leh awˬ chi saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ baˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te yawˇ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te a k'awꞈ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ leh yawˇ chi nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ htaꞈ shu teˇ g'aˇ maˇ nyi laˇ k'oˆ leh yawˇ chi oˇ lawˬ k'aˉ awˬ pawˆ ce leh saˉ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le, caˇ e naweh nawˬ shiˉ loˍ teˇ nyi shehˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai ve htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na sheˍ le. Yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ ve a ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ na chehˇ k'o maˇ hpehꞈ le chi a. Ngaˬ hui peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na le. 3 miˬniꞈ k'o teˇ pawˆ juˇ lu dawˆ ve le. Oˇ ve teˇ pawˆ chi nawˬ hui htaꞈ peuˬ e loˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. 3 miˬniꞈ biˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ehˉ 5 miˬniꞈ biˇ htaˇ g'a jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyiˇ moˍ teˇ moˍ nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ moˍ g'a taˍ ve ခေါင်းစဉ် lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ hteuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn peuˬ, awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh k'a yoˬ. Chi hk'e leh a peuˬ caˇ k'ai daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le leh, yaˇ nehˬ saˍ ma htaꞈ awˬ bon jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve daꞈ loˍ jiˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve pa leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ ta taˍ uiˍ yawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hteuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ lonˉ ve awˬ hk'e leh yawˇ haiˬ jaˇ pa taw shu aꞈ kaꞈ maˇ hawˍ ve yoˬ ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ oˇ ve chi awˬ teˇ nyi htaˇ, hteuꞈ lonˉ co paˆ teˇ hteuꞈ aꞈ yawˇ haiˬ jaˇ tehꞈ shu shiˍ a leh teˇ pawˆ co paˆ teˇ hteuꞈ aꞈ k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh laˇ caˬ shiˉ oˇ ve htaꞈ, laˇ caˬ shiˉ oˇ ve co paˆ teˇ hteuꞈ aꞈ k'ai kaꞈ maˇ htaˇ leh teˇ pawˆ co paˆ teˇ hteuꞈ aꞈ k'awꞈ k'ai ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ g'a chaw maˇ htaˇ piˇ leh yawˇ chi caw nyi caw nyi leh, oˇ paˆ awˬ teˇ hteuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve. Laˇ caˬ shiˉ yawˇ chi awˬ hk'e leh Haiˬ jaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e awˬ k'ai uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, to nuˇ to shaˆ yawˇ geh awˬ chawˇ te la tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ hk'e dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Yawˇ dawˇ nyi kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh shu aꞈ awˬ chawˇ te hpehꞈ tuˬ naˍ dawˇ leh yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haiˬ jaˇ ve pa taw, shu aꞈ pawˇ maˇ hawˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ haiˬ jaˇ, laˇ caˬ shiˉ chi haiˬ jaˇ leh, shu hk'aw yawˇ dawˇ hteꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo chi a leh suh ceˬ hawˉ zaꞈ leh dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ meh aˬ ma te leh ngaˬ k'ai k'o chaw g'aꞈ hk'e ce kaꞈ, mvuhˇ to shaˆ hk'e ce kaꞈ hpaw peuˬ ve, ngaˬ meh aˬ ma te leh naˍ yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve ceˇ. Hk'e te leh, dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ chi hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh, awˬ meuꞈ a leh awˬ ca caˇ tcuh ve ceˇ. Hk'e gaˬ yawˇ haiˬ jaˇ ve htaꞈ shu shiˍ ve pa taw, awˬ hk'e yehˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ paˇ maˇ neˇ leh g'aˇ hteꞈ hpaw e ve yoˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ k'awehꞈ te ve yoˬ ceˇ. To nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ geh kuˬ hpawnˬ leh yawˇ chi awˬ hk'e naˬ pawehˇ te ve yoˬ ceˇ. Yawˇ haꞈ k'aˉ la tuˬ awˬ pon te ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'e yehˉ geh yawˇ tawˇ ca yoˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ nawˬ leh awˬ chawˇ te gaˇ ve yoˬ ca k'oˆ piˇ ve ceˇ awˬ hk'e yehˉ geh. Awˬ hk'e yehˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, awˬ hk'e yehˉ k'oˆ ve chi nawˬ hkui jaˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te yawˇ hui kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te laˇ gaˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh laˇ caˬ suhˉ ve chi dawˇ haˍ jaˇ leh yawˇ htoꞈ lonˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi yawˇ htoꞈ lonˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ leh, yawˇ caˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ naˍ dawˇ leh yawˇ chi g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh yiˍ a ve ceˇ. Hk'e kaꞈ, to nuˇ to shaˆ ehˉ chi awˬ hk'e leh laˇ caˬ shiˉ awˬ k'awehꞈ te maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ yuˬ la, a ciˉ yuˬ gaˇ shaˉ hk'e k'ai ve ceˇ. Yoˬ gaˇ shaˉ k'ai dawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hkeh hkeh k'o yoˬ gaˇ k'ai leh, awˬ hkeh ehˉ chiˉ nehˆ paˍ teˇ hkeh k'ai yawˇ aꞈ maˇ k'awꞈ yoˬ piˇ ve ceˇ k'o. Hk'e te leh, laˇ caˬ shiˉ chi yawˇ teˇ pawˆ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ yoˬ lawˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma luˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ leh, htoꞈ lonˉ awˬ hk'aw, htoꞈ lonˉ chi teˇ htoꞈ awˬ hk'aw maˇ chehˇ a ceˇ yawˇ. Maˇ chehˇ leh yawˇ maˇ chehˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ hk'aˬ k'ai gaˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ k'ai kaꞈ k'ai gaˇ, k'ai kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkeh ehˉ teˇ hpaˍ k'o yawˇ k'awꞈ nyi bawˬ jaˇ ceˇ k'o. Hk'e te leh yawˇ chi hk'aˬ hk'e kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh caw law caw law k'awꞈ te toˇ leh hk'e te leh, piˇ g'awꞈ nyi ehˉ k'awꞈ mawˬ ve ceˇ. Piˇ g'awꞈ nyi ehˉ oˇ ve yawˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ k'oˆ piˇ naˉ ngaˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve chi hk'e leh caˇ tuˬ ca caˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh piˇ g'awꞈ nyi ehˉ chi awˬ hk'e leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh yaˇ caˬ shiˉ geh kuˬ hpawnˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ chi awˬ hk'e piˇ g'awꞈ nyi awˬ meuꞈ jaˇ ve pa taw piˇ g'awꞈ nyi aꞈ ca caˇ e dawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ htawˇ piˇ g'awꞈ nyi yawˇ aꞈ k'awꞈ caˇ piˇ ve ceˇ. Piˇ g'awꞈ nyi chi yawˇ aꞈ caˇ piˇ, yawˇ aꞈ caˇ piˇ leh yawˇ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ ve ceˇ, po htoˇ chi meh, aˬ ma te naˍ dawˇ, aˬ ma te laˇ naˍ dawˇ ve ceˇ. Yawˇ hk'e te kawˆ jaˇ leh k'awꞈ hpaw e ve ceˇ, teˇ pawˆ co paˉ teˇ hteꞈ aꞈ. A pawehˇ leh hk'e ma ca teˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a poˍ hk'e k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ le, suh awˬ taˇ suh tcuh le, yawˇ hui aꞈ suh k'o nawˬ hui a poˍ chaw lehˬ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shehˆ g'aˇ k'aˇ laˇ tuˬ ve meˍ saˍ daꞈ cawˬ shiˍ viˆ lawˇ na bon shehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh eˍ daꞈ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Chaw mawˇ awˬ moˍ g'a taˍ ve kanˉ le, teˇ pawˆ htaˇ nuˇ teˇ hkeh leh paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a poˍ caˉ hk'a iˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le chi hk'e le ve awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve le, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le leh maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ a poˍ caˉ hk'a daꞈ uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a maˍ piˇ laˇ chehˇ ve Saˍ laꞈ ma Ziˇhpawˇraꞈ, Saˍ laꞈ David Twe, mui nyi chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ taˉ hk'a peu-eˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ciˇ hu ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ k'o, yawˇ geh lo nuˇ teˇ hkeh leh awˬ paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi ciˇ hu a ve oˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh g'a te k'ai tuˬ ve le naˍ, dawˇ nyi chehˇ htaˇ, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceˇ, nuˇ a k'o yawˇ chi awˬ hk'e chi g'awˇ hk'a dehꞈ caˍ caˍ leh taˆ caˇ tcuh ve ceˇ. Paˍ tehˉ nehˆ a k'o hk'e iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ kuiˬ a leh hu a ve ceˇ. Yuˇ nyiˇ hkeh chi ceˇ, teˇ hkeh leh teˇ hkeh chi maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ceˇ k'o le. Yuˇ yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aw hk'e ve teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teh a kaꞈ, teˇ hkeh leh teˇ hkeh maˇ htaˇ daꞈ puiˉ ceˇ k'o, hk'awꞈ htaˇ kaꞈ cheꞈ daꞈ hkaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yehˬ shehˍ hpaˇ chi le yawˇ ve paˍ tehˉ nehˆ leh nuˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh htaˇ daꞈ tuˬ g'a te piˇ tuˬ naˍ k'oˆ leh, teˇ nyi ma lonˉ hk'e te dawˇ nyi leh mui a ve ceˇ k'oˆ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ le, yawˇ ve nuˇ a yawˇ saˇ nyi gaˇ ve ceˇ k'o, yawˇ caˇ nyi gaˇ leh yawˇ chi iˉ kaˆ hk'oˆ lo pawˆ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ chi beuꞈ jaˇ leh yawˇ a hteˆ baˬ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ loꞈ e sheˍ ve ceˇ. Nuˇ hteˆ baˬ piˇ a leh iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e ve paˍ tehˉ nehˆ chi awˬ hk'aw chehˇ leh caˍ ve ceˇ k'o le, nuˇ paˍ cawˇ ve ngaˬ laꞈ hk'aw lehˬ jaˇ ve te ve a mvuhˇ teˇ hkui k'o lehˬ, nyi a taꞈ yaꞈ puiˉ yawˇ zuhꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ oˇ a, oˇ a te leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve g'a kaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ chi dawˇ haˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ leh hk'e, nuˇ chi awˬ zaꞈ ve naˉ gawˬ e lehˬ, paˍ tehˉ nehˆ chi awˬ poˍ htoˇ oˇ a, nuˇ ve naˍ paw paˇ teˇ hk'aˇ awˬ, laꞈ boˆ teˇ hk'aˇ taˆ ciˇ a leh chaw oˇ a oˇ a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hpehˇ piˇ a ceˇ. Beuꞈ jaˇ leh oˇ a oˇ a oˇ a te laˇ leh nuˇ chi kaꞈ beuꞈ jaˇ leh pawˆ hkehˍ pawˆ hkehˍ ceˇ ce piˇ te leh paˍ tehˉ nehˆ a nuˇ g'awˬ pawˆ hkehˍ pawˆ hkehˍ leh paˍ tehˉ nehˆ maˇ ce ceˇ nehˉ tiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh chi awˬ shehˍ hpaˇ chi ceˇ, nuˇ leh paˍ tehˉ nehˆ chi maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi chi nuˇ htaꞈ hawˇ tuˬ awˬ pon chaw ca toˇ chehˇ ve ceˇ. Chi hk'aw lo k'ai leh le, chi nuˇ htaꞈ hawˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh ca cai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ chi nuˇ hawˇ te leh dawˇ nyi chehˇ htaˇ paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ le, oˇ nuˇ leh teˇ geh chehˇ a ve pa taw leh maˇ hawˍ daꞈ kaꞈ haꞈ daꞈ la ve naˉ neˬ le. Hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh, a ciˉ taˇ hawˇ laˇ k'oˆ leh ca lawˬ hkawehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'a shuˍ ceˇ, paˍ tehˉ nehˆ chi ca lawˬ hkawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, hk'e te leh nuˇ kaꞈ yawˇ kaˇ ve ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh, oˇ ngaˬ hawˇ a yoˬ k'oˆ ve law, ngaˬ ve G'uiˬsha hteˇ chi, chi a pa taw ngaˬ chi hk'e te maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o teˇ geh maˇ chehˇ-oˬ law. Haꞈ k'aˉ daꞈ hk'e te yaꞈ nyi a taˍ leh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ a le k'oˆ leh, yawˇ nyi yawˇ ve nyi ma hk'aw, nuˇ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e te dawˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve maˇ heˆ law. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ keu piˇ a taˍ ve law k'oˆ ve, nuˇ geh lo maˇ k'oˆ, paˍ tehˉ nehˆ geh lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui nyiˇ hkeh chi oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ k'ai tuˬ awˬ pon, Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ nuˇ awˬ hk'e miˬ tawˍ peu law hpehˇ ve, paˍ tehˉ nehˆ awˬ hk'e iˉ kaˆ hk'aw lo hpehˇ piˇ ve, lawˇ bon venˇ le, bon lawˇ bon awˬ hpaꞈ awˬ hk'oˆ lo chehˇ a kaꞈ, yawˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ daꞈ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Te k'oˆ daꞈ leh uˉ te nyi taˍ leh le, nuˇ leh paˍ tehˉ nehˆ chi kaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ la ve yoˬ ceˇ. A poˍ ehˉ lehˬ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ. Awˬ bon uiˍ a mehˍ teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a nyi sheˍ le. Ceuˬ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ te puiˉ k'o nyi sha jaˇ lawˬ le. Hteˆ baˬ ve k'oˆ htaˇ te ve mehˆ shiˍ hk'aw kaꞈ maˇ tawˆ le. G'uiˬ yawˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve yoˬ le. Chaw paˇ awˬ k'oˆ k'ai ve teˇ g'aˇ chaw oˇ paˇ awˬ yaꞈ k'aw g'a hpaw piˇ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, k'oˆ ve le, shaˍ ma na shiˉ bon k'oˆ ve kaˇ maˇ heˆ le. Hk'a dehꞈ henˇ yuˬ mehˍ le. Ceuˬ jaˇ lawˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ a le, yaˇ ehˉ awˬ moˍ. Yaˇ ehˉ awˬ moˍ g'a taˍ ve ခေါင်းစဉ် lehˬ le, teˇ pawˆ htaˇ nyi ma daꞈ jaˇ leh haˍ g'awˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ k'oˆ laˇ shaˍ, teˇ pawˆ htaˇ nyi ma daꞈ jaˇ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui geh bon yehˬ lo teˇ geh laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi leh a maˍ piˇ laˇ tuˬ ve dehꞈ luˬ jiˇ teˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ ta taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ le htaꞈ bon jaˇ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo sha hteˇ jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e nyi ma cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ k'o, hk'e kaꞈ yawˇ yehˬ paˇ awˬ k'o, hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ nyi ma daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve yaˇ paˍ yehˉ chi sha hteˇ jaˇ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'aw lo yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ htawˇ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh, sha hteˇ lonˉ yawˇ htaꞈ hk'aˬ naˉ ciˍ yaˍ piˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'aˬ naˉ hkui piˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi nyi ma maˇ luˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ nyi ma maˇ luˬ leh, yawˇ teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ sha la tuˬ k'oˆ leh yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ yawˇ paw liꞈ geh k'ai leh, paw liꞈ na piˇ ve ceˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te leh sha hteˇ lonˉ hpehꞈ la ve le na piˇ htaˇ, paw liꞈ lonˉ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ hk'e le chaw chaꞈ chi hk'e te ca hpehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ maˇ beuꞈ beuꞈ hk'e te leh yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw tiˉ keu taˍ leh k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ awˬ hk'e dawˇ ve ceˇ, Aˉ, teˇ nyi k'o ngaˬ kaꞈ hk'a lehꞈ coˇ caˇ leh yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ yoˬ dawˇ ve ceˇ. Te leh yawˇ k'oꞈ e paˇ k'oꞈ e chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve ceˇ. Oˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo ha maˇ luˬ ve le, ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Ngaˬ paw sha gaˇ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ paw sha gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'e kanˉ awˬ coˇ caˇ puiˉ jaˇ ceˇ k'o hk'e, yawˇ taˍ laweh ceh te ve ceˇ te leh, shu kaꞈ yawˇ htaꞈ chaw kaꞈ maˇ te piˇ gaˇ ceˇ. Yawˇ kanˉ te k'awꞈ ve sha hteˇ teˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ceˇ. Oˇ ve sha hteˇ teˇ ceˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ aˬ ma pa taw leh nawˬ kanˉ maˇ te gaˇ ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ kanˉ maˇ te gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chi shu cawˬ ve hk'e le ngaˬ kaꞈ cawˬ gaˇ jaˇ leh, ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ piˇ peuˬ taˉ leh tawˆ e ve yoˬ ceˇ. Tawˆ e leh yawˇ aˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ leh hk'a leh teˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Yawˇ zuhꞈ leh dawˇ nyi ve ceˇ. Ngaˬ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ lo k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ shu ve maˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ taˇ biˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh zeꞈ ve ceˇ. Yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ gaˬ leh tu la leh yawˇ awˬ hk'e shaˍ hteˇ lonˉ yawˬ teˇ pawˆ k'ai ve ceˇ te leh shaˍ hteˇ lonˉ yawˇ maˇ ciˍ nehˆ leh ca k'oˍ deˇ ve ceˇ k'o, deˇ leh teˇ nyi piˇ sheˍ, ngaˬ nawˬ hk'e le hpehꞈ la tuˬ hk'a leh coˇ caˇ leh nawˬ aꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shaˍ hteˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma chi hk'e dawˇ la ve ceˇ. Shaˍ hteˇ lonˉ oˇ ve chi yawˇ ngaˬ oˇ htaˇ te laˇ naˉ jaˇ ve ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ a shaˍ k'awꞈ dawˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ a dawˇ kaꞈ yawˇ chi te hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ te hk'awꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ nyi ma nuˇ nehˬ leh yawˇ maˇ te hk'awꞈ haˉ leh yawˇ maˇ te hk'awꞈ haˉ leh yawˇ haˉ pui shiˍ te leh baˬ gaˇ kaꞈ yawˇ shu hk'e le hk'e jaw caw maˇ paw sha jaˇ leh yawˇ nyi ma hk'aw teˇ keu taˍ leh k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Te leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ shaˍ hteˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ oˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ lehˆ saˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cheˬ gaˇ ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ chi shaˍ hteˇ lonˉ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la leh, yawˇ shu htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehꞈ taˇ piˇ a yoˬ tehꞈ dawˇ leh yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. A pawehˇ lehˬ chi ma teˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hpu tanˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu tanˇ shaw ve awˬ yanˇ htaˇ, suh loˍ k'aw laˇ tuˬ ve bon daꞈ veˆ hpehꞈ ve yoˬ le. တစ်ယောက်တည်းမဟုတ်ပါ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. မျှော်လင့်ချက်တွေမဲ့ အခြေအနေတွေ ဆိုးရွားနေချိန် ကယ်တင်မယ့်သူမရှိ ရာရာမှောင်သည် ဖုံးလွှမ်းနေချိန် ဒါငါရဲ့ အဆုံးသတ်လား အသွေးများကြောင့် မျက်ရည်တွေနဲ့သာ ရာရာရှုံးပေးလိုက်ဖို့ အသင့်ပါ ဒီဘဝ မစိုးရိမ်နဲ့ ငါသား သင်ဟာ တစ်ယောက်တည်းမဟုတ်ပါ သင့်ကို လေးပစ်မထား ဆန့်ကျင်သမျှတောင် ရေတွက်သူပါ ချိန်မွာနေတော့ နာများ အခု သားလုံးနဲ့ သိသူ သခင်က အသင်းရဲ့နားမှာ ကျွန်တော်ရဲ့နားမှာပါ သင်တစ်ယောက်တည်းမဟုတ်ပါ ထိုသခင်ဟာ သင့်နားမှာ ရင်ဆိုင်နေရမည် နေသက်ကြာ အဆုံးကများစွာမှာ အစဉ်သာကိုးစားပါ ဆုံး ပစ်မထားပါ မင်း ပစ်မထားပါ သခင်ရဲ့ ကတိစကား So I'm not alone. မျှော်လင့်ချက်တွေနဲ့ အခြေအနေတွေ ဆိုးရွားနေချိန် အကယ်ဒမီမရှိ အရာရာ မှောင်သည် ဖုံးလွှမ်းနေချိန် ဒါငါရဲ့ ဆုံးသလား အသွင်များကြောင့် မျက်ရည်တွေနဲ့တောင် အရာရာ ရှုံးပေးလိုက်ဖို့ ပြန်လာ ဒီလူသား စိုးရိမ်နေငါသာ ငါတယောက်တည်း မဟုတ်ပါ အသည်းကို လေးပြင်ထား စံချိန်မြေတောင် ရေထွက်သူပါ ချိန်ပါနေတော့ နာများ အခု သားလုံးရဲ့ သိပ်သူ သခင်က အသည်းရဲ့နားမှာ ကျွန်တော်ရဲ့နားမှာပါ သူတယောက်တည်း မဟုတ်ပါ သခင်ဟာ သင်နားမှာ ရင်ဆိုင်နေရမယ့် ငြိမ်သက်ခြင်း ဆုံးကောင်းများစွာမှာ အစသာကို စားပါ အခု ဆံပြည့်ရှင်း အဆုံး ပစ်မထားပါ မင်း ပစ်မထားပါ သခင်ရဲ့ ကတိစကား So I'm not alone. I'm not alone. I'm not alone. Oh. So I'm not alone. You are not alone. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Hey, hello. Teˇ geh hpu taˇ laˇ shehˍ hk'aw chi a piˇ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ laˇ chehˇ htaꞈ pa taw bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ taˍ leh taˇ tanˬ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi nawˬ mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha teˇ ceuˬ le le chehˇ a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh chehˇ a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ e daꞈ k'ai laˇ tuˬ ve suh nawˬ hkanˇ g'awˬ hkoˆ g'awˬ hoꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui awˬ moˍ g'a taˍ ve ခေါင်းစဉ် lehˬ le, teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le ve a poˍ ca hk'e aˉ poˍ caˉ hk'aiꞈ daꞈ e tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ viˉ hawˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le leh shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma leh shaˍ laꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, shu nawˬ hk'aˇ g'awˬ hk'oˆ g'awˬ hoꞈ e awˬ taˇ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui hk'a eˍ daꞈ k'ai gaˇ ve a poˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, miˇ chaw ma teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo miˇ chaw ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ htaˇ yawˇ lehˬ, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ yiˍ ca piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu la gu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ cuˇ yiˍ aꞈ piˇ tuˬ cuˇ yiˍ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ lehˬ cuˇ yiˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ ehˉ lehˬ cuˇ yiˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ leh teˇ geh mui leh, shu geh, awˬ chawˇ awˬ paˆ geh teˇ geh mui leh henˇ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ teˇ yanˇ shaˍ ma loꞈ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mehˇ chawˇ ma ve yaˇ paˍ ehˉ chi lehˬ ceˇ, cawˇ yehˬ lo yawˇ naˉ ne le mehˇ chawˇ ma yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ pa maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ chi naˉ ne le yawˇ a, oˇ ve, yawˇ a a naiˬ ciˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi a naiˬ ciˆ piˇ htawˇ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ luˬ ceˇ k'o, teˇ nyi le le yawˇ awˬ e chi yawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpfuhˇ pehꞈ piˇ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh, teˇ nyi k'o yawˇ paˍ jiˬ suhˍ yaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ lehˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ heˆ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hk'a lehˬ coˇ caˇ heˆ leh yawˇ, liꞈ hk'a lehˬ coˇ caˇ, liꞈ hk'a lehˬ coˇ caˇ heˆ leh, yawˇ shaˍ laꞈ shaˍ ma hk'a lehˬ, shaˍ laꞈ shaˍ ma hk'a lehˬ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ lehˬ yawˇ htaꞈ hk'aiˉ gui piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve chi yaˇ paˍ ehˉ chi a naiˬ ciˆ jaˇ leh hk'e te leh yawˇ hk'aˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa e teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ lo kuˬ piˇ leh yaˇ paˍ ehˉ ve awˬ pa e a leh kaꞈ yawˇ a naiˬ ciˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ hk'e mehˇ chawˇ ma, yaˇ paˍ ehˉ ve awˬ pa e hk'e mehˇ chawˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve ca hk'e le ve shu suhˉ jeˬ piˇ ve chi te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ ne le, yaˇ paˍ ehˉ ve awˬ e paˇ awˬ chi mehˇ chawˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa hpu kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, cawˇ yehˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ ne le yaˇ paˍ ehˉ paˇ lo maˇ chehˇ naˉ ne awˬ leh meuˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi a naiˬ ciˆ a ve htaꞈ kaꞈ naˉ teꞈ tsuhˇ te piˇ maˇ g'a, mehˇ chawˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw shu maˇ shaw maˇ caˆ te piˇ ve yoˬ ceˇ. Mehˇ chawˇ ma chi kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ luˬ ceˇ k'o, yawˇ yaˇ paˍ liꞈ cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kanˉ hk'aˬ naˉ coˇ caˇ huiˍ jaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi teˇ nyi kaꞈ aˉ hk'aw maˇ chehˇ. Yawˇ yaˇ cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve ceˇ mehˇ chawˇ ma chi. Mehˇ chawˇ ma lehˬ yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh yawˇ g'a ve hpu htaꞈ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ awˬ e coˇ caˇ leh ga ve, ga piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ kaꞈ hk'a lehˬ coˇ caˇ leh henˇ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ, paˍ jiˬ saˍ laꞈ yawˇ dawˇ ve dawˇ la ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ ve paˍ jiˬ saˍ laꞈ hpehꞈ la leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ awˬ e mehˇ chawˇ ma chi kaꞈ le, yawˇ yaˇ paˍ ehˉ ve paˍ jiˬ oˇ ve pyaˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ pon yawˇ lehˬ hawˍ daꞈ jaˇ ve chaw haˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ leh mawˬ daꞈ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te mawˬ daꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ma chi dawˇ cawˇ jaˇ ve ceˇ k'o, dawˇ cawˇ jaˇ leh yawˇ kaꞈ maˇ maw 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 gaˬ leh yawˇ awˬ e geh shiˍ k'oꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ gu la ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te leh mehˇ chawˇ ma lehˬ oˇ chaw haˉ paˍ lonˉ chi lehˬ haiˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh mehˇ chawˇ ma coˇ ve lehˬ, coˇ chaw haˉ paˍ lonˉ htaꞈ hui daꞈ tuˬ yawˇ yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ yaˇ kaꞈ maˇ beuꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ, mehˇ chawˇ ma leh chaw haˉ paˍ lonˉ lehˬ hui daꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh meh chaw ma chi kaꞈ awˉ lawˉ taˍ htaˇ k'o yawˇ bon vaˆ chi hkehˉ hkehˇ jaˇ ce k'oˆ ve hpehꞈ haˍ g'awˇ jaˇ naˉ ne le dawˇ maˇ tawˆ-o, sheˆ sehˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hpaˇ mawˬ leh yawˇ teˇ geh g'a chehˇ leh teˇ geh leh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ pon yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ g'a la leh, yawˇ chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ ce. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ mehˇchawˇma chi lehˬ, awˬ hpawˇ chi ve geh teˇ geh hk'a geh chehˇ leh, yawˇ ma chi yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ liꞈ hk'a lehˬ maˍ piˇ taˉ leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yaˇ paˍ ehˉ chi ceuˬ jaˇ ve paˍ jiˬ saˍ yaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ ce. A pon ehˉ lehˬ chi ma teˇ yoˬ meh. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ moˍ le KLBBS awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na le. Awˉ lawˉ pui teˇ hk'e dawˆ ve chi awˬ shehˆ miˬ niˬ le, awˬ leh meuˇ teˇ hk'e dawˆ a htaˇ nawˬ hui jehˇ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a maꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ ve yoˬ le. KLBBS awˬ moˍ g'a taˍ ve lehˬ le, teˇ pawˆ htaˇ Teˇ pawˆ htaˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve heh hpuiˇ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, a poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve yaˇ nehˬ shaꞈ ma leh, yawˇ leh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ beuˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le leh, ngaˬ hui htaꞈ a maꞈ g'a piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu cawˇ yuˬ awˬ ta taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, hteuˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo heh hpuiˇ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Heh hpuiˇ oˇ ve hk'e lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e ce ce yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ le k'o k'o, shu aꞈ kaꞈ le chi hiˉ kaꞈ maˇ piˇ gaˇ lawˬ lawˬ te leh le, yawˇ tiˉ hk'a biˇ hk'a biˇ hk'e te yuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ chi yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'e leh mawꞈ teˇ hkeh leh mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ mawˬ ve mawꞈ teˇ hkeh law k'o, yawˇ chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ cheꞈ caˇ tuˬ dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi hk'e te dawˇ ve ceˇ k'oˆ le, yawˇ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon ceˇ dawˇ ve ceˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ mawꞈ chi awˬ hk'e heh hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ yawˇ htaꞈ cheꞈ caˇ la ve tehꞈ yawˇ hk'a leh shiˍ ve pa taw, hk'e te leh yawˇ awˬ paˇ kaꞈ maˇ neˇ ceˇ k'oˆ le. Suhˆ cehˬ hk'oˆ g'uiˇ taˆ e ve ceˇ k'oˆ le, yawˇ awˬ paˇ awˬ maˇ neˇ gaˇ ve pa taw leh hk'e te leh, suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ leh yawˇ heh hpuiˇ chi ve htaꞈ yawˇ iˉ shiˍ oˇ ve hk'a hteꞈ shaˉ baˬ hpehˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Heh hpuiˇ oˇ ve chi le, teˇ chiˉ yawˇ oˇ nuˬ nehˇ dawˇ nyi ve maˇ shiˍ naˉ, yawˇ oˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve teˇ shiˍ ve yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, oˇ shaˉ baˬ leh yawˇ htaꞈ baˬ pfuhˍ piˇ ve oˇ ve iˉ shaˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ taˆ k'awꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma. Heh hpuiˇ chi iˉ shiˍ aꞈ ceh taˆ k'awꞈ e ve maˇ heˆ ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ chi awˬ hk'e leh oˇ mawꞈ chi iˉ shiˍ shaˉ puiˉ ve naˉ neˬ le. Mawꞈ iˉ shiˍ shaˉ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi kaꞈ yawˇ chi awˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw leh yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. yawˇ cuˇ yiˍ oˇ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a k'oꞈ e ve yoˬ naˉ neˬ le. Yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ hpuˇ daꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ hk'aw oˇ teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh hpuiˇ chi le yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hkeh teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ chi yawˇ aꞈ k'awꞈ chiꞈ caˇ la ve aꞈ yawˇ teˇ kaꞈ dawˇ hkiˉ ceˇ k'o le, yawˇ shu aꞈ chiꞈ caˇ gaˇ ve naˉ neˬ le, yawˇ awˬ hk'e lawˇ aꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ pa taw naˉ neˬ le, shu mawˇ kaꞈ yawˇ teˇ heuˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e kaꞈ yawˇ chi yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve hk'e le, yawˇ chi oˇ teˇ hkui kaꞈ maˇ g'a sheˍ ceˇ k'o le. Yawˇ hk'e hk'e te dawˇ nyi k'oꞈ e ve hk'e kaꞈ oˇ awˬ hkeh mawˬ ve pa taw kawˆ jaˇ leh yawˇ hk'e haˆ k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e ve ceˇ. Awˬ hkeh oˇ ve chi awˬ piˇ g'awꞈ nyi ehˉ ceˇ k'oˆ ve, piˇ g'awꞈ nyi ehˉ oˇ ve awˬ hk'e yawˇ aꞈ lo k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Heh hpuiˇ-oˬ, nawˬ hk'e ceh ceh lawˇ taˇ hpaꞈ mehˍ. Teˇ nyi k'o nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ la peuˬ-aˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi le, shu hk'e k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ yawˇ chi maˇ na ceˇ. Yawˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma chi awˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e kaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma. A maˇ mawˬ kaꞈ a maˇ heuˆ gaˇ, a maˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ shu aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ gaˇ, yawˇ shu aꞈ kehˉ kaꞈ hpehꞈ gaˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve yawˇ heuˆ gaˇ ve teˇ shiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve heh hpuiˇ chi awˬ le, hk'e te leh teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ teˇ pawˆ chi hk'e le k'awꞈ te k'ai toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te k'ai toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ lo k'awꞈ gaˬ e ve le k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve ceˇ. Yawˬ ehˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Yawˬ ehˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve uˉ nuˬ nehˆ awˬ hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi la ve yoˬ ceˇ. Hk'e yawˇ g'a hk'e te dawˇ nyi kaꞈ, yawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ maˇ laˬ sheˍ naˉ neˬ le. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e heh hpuiˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ nehˆ awˬ chawˇ te daꞈ-a k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Heh hpuiˇ awˬ hk'e yawˇ htaꞈ chiꞈ caˇ tuˬ dawˇ nyi-a ve ceˇ. Hk'e kaꞈ yawˬ ehˉ chi awˬ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, hk'a dehꞈ law na ve naˉ neˬ le. Heh hpuiˇ chi kaꞈ yawˬ ehˉ hkawˇ hk'a dehꞈ na ve pa taw, yawˇ kaꞈ maˇ chiꞈ caˇ sheˍ naˉ neˬ le. Awˬ chawˇ hk'e te te daꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chi kaꞈ, yawˬ ehˉ aꞈ pa taw leh a ciˉ a ciˉ yawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh, heh hpuiˇ oˇ ve lawˇ hpaꞈ ve nyi ma yawˇ-a ve kaꞈ, yawˬ ehˉ oˇ ve teˇ hkeh chu jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ chi meuˆ jaˇ ve ceˇ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ k'o le, yawˬ ehˉ oˇ ve awˬ hk'e yawˇ-a lo nyi ma k'awꞈ daꞈ la-oˬ law dawˇ leh hk'e te pawˇ piˇ chehˇ kaꞈ le. Yawˇ chi yawˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma chi awˬ teˇ hkui ceh k'awꞈ jehˇ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ ve aꞈ lo k'awꞈ caˇ gaˇ ve nyi ma chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ dehˬ maˇ g'a ceˇ. Oˇ hk'e te leh chi ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh g'a mawˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh hpuiˇ chi teˇ hkeh htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ-a sheˍ, awˬ moˍ awˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui daiˬ luˬ ji teˇ hpaˍ aˬ maꞈ pawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ maꞈ pawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui solo k'a laˇ tuˬ ve shaꞈ ma yawˇ hkeˍ behˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi ve a poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ ve te laˇ ve lehˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui ve tawˇ yaw puiˉ ve, tawˇ yaw chaw g'uˇ suhˍ k'ai leh tawˇ yaw puiˉ ve dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ le le, critical thinking skill teˇ hpaˍ mvuh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. ကျေးဇူးတော်များစွာ။ ကိုယ်တော်သာ အစဉ်ရှိခဲ့ ကံကြမ္မာမုန်တိုင်းရဲ့အောက်ဝဲ ကျော်ဖြတ်မဲ့ မုန်တိုင်းလှိုင်းခတ်ထန်လဲကွယ် ပူပင်စရာမရှိဘူးဟဲ့ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွန်တော်နဲ့သူ ပါရှိရင် ငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ ကျော်ဖြတ်မယ်။ ဘဝရဲ့လှိုင်းချက်ပင်လဲ အဖနဲ့တူ ကျော်ဖြတ်မယ် ဆိုကောင်းကုန် သခင်ဘုရား ကျေးဇူးတော်ပဲ။ ဝမ်းမြောက်စွာ သီချင်းဆိုမယ် အဖရဲ့ဂုဏ်တော် ချီးမွမ်းမယ် ခံစားမကုန်နိုင်တဲ့ ကျေးဇူးတော်တွေပဲ။ ကိုယ်တော်သာ အစဉ်ရှိခဲ့ ကံကြမ္မာမုန်တိုင်းရဲ့အောက်ဝဲ ကျော်ဖြတ်မဲ့ မုန်တိုင်းလှိုင်းခတ်ထန်လဲကွယ် ပူပင်စရာမရှိဘူးဟဲ့ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွန်တော်နဲ့သူ ပါရှိရင် ငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ ကျော်ဖြတ်မယ်။ ဘဝရဲ့လှိုင်းချက်ပင်လဲ အဖနဲ့တူ ကျော်ဖြတ်မယ် ဆိုကောင်းကုန် သခင်ဘုရား ကျေးဇူးတော်ပဲ။ ဝမ်းမြောက်စွာ သီချင်းဆိုမယ် အဖရဲ့ဂုဏ်တော် ချီးမွမ်းမယ် ခံစားမကုန်နိုင်တဲ့ ကျေးဇူးတော်တွေပဲ။ ခံစားမကုန်နိုင်တဲ့ ကျေးဇူးတော်တွေပဲ။ Yaꞈ hk'aˇ na teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ shiˉ naˍ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ kuiˬ cawˬ leh naˍ, a neˇ chehˇ a taˍ chehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui daiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw a poˍ caˉ hk'a daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ hkawꞈ moˍ pehˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai leh, a poˍ hk'ai k'ai laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a neh chehˇ a taˍ chehˇ a ciˉ k'oˆ gaˇ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e Caˇ iˉ Shiˉ luˬ teˇ nawehˆ nawˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve hk'a k'ai ve awˬ lawn lonˉ a poˍ hk'e a nyi ma k'awꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le. Nyi ma k'awꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hk'ai k'ai aˉ ve yoˬ le. Yawˇ hui chi awˬ hk'e 3 miˬ niꞈ kaꞈ maˇ gaˬ taˇ sheˍ le. 3 miˬ niꞈ awˬ yanˇ piˇ a kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ cheˆ k'ai ve le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ biˇ maˇ k'oˆ aˉ taˇ hk'e k'o hk'e, haˉ hpawˇ hk'oˆ pawˆ ce suh ve k'oˆ k'o, teˇ pawˆ tiˉ suh k'ai-o ve hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e a maꞈ hk'aˬ biˇ maˇ g'a le. Chi teˇ g'aˇ chi teˇ moˍ naˉ le. Hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ hk'e nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ hk'e awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ hk'a shuˍ le, suh ve law le. Hk'e k'o hk'e, laˇ caˬ shiˉ lonˉ chi awˬ hk'e heh puiˉ hk'aw lo k'ai toˇ k'ai laˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e, pfuhˇ g'awˬ nyiˉ a k'awꞈ k'oˆ k'ai ve htaꞈ pa taw, pfuhˇ g'awˬ nyiˉ chi awˬ hk'e laˇ caˬ shiˉ hk'e hui maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e yawˇ hui awˬ pon kaꞈ a ciˉ k'oˆ haˍ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, awˬ chi kaꞈ a maꞈ hk'a biˇ maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ tiˉ taˇ tawˆ cheˆ piˇ a le. Oˇ teˇ pawˆ tiˉ taˇ suh tcuh, suh aˉ k'o k'awꞈ teꞈ la kaꞈ maˇ hpehꞈ le le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ moˍ kaꞈ a maꞈ hk'a biˇ maˇ piˇ a. Hk'e k'o shehˆ moˍ teˇ moˍ chaw mawˇ awˬ moˍ hk'e nuˇ leh paˍ tehˉ nehˆ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, chaw awˬ lawn maˇ k'oˆ k'o hk'e leuˉ leh daꞈ le. K'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ taˍ hk'ai piˇ ve shaꞈ ma chi awˬ hk'e, hk'aˆ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve k'oˆ piˇ a htaꞈ pa taw, chaw oˇ ve a tiˉ yuˬ leh k'oˆ k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e, chaw maˇ k'oˆ k'oˆ e te leh, nuˇ leh paˍ tehˉ nehˆ chi nyiˇ hkeh a ceh tiˉ k'oˆ piˇ k'o hk'e, a maꞈ ca kehˉ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, yawˇ kaꞈ a cheˬ maˇ biˇ le, hk'a biˇ a maˇ g'a taˇ. Hk'e k'o hk'e, awˇ moˍ teˇ moˍ hk'e yehˉ awˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a sha, a poˍ hk'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tehꞈ dawˇ ve le. စိတ်ထားကောင်းသောသူတစ်ယောက် le. Nyi ma taˍ hk'a daꞈ jaˇ ve k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ k'ai k'o awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le pehˬ caˍ piˇ ve. Hk'e k'o aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o awˬ pa awˬ e a ga piˇ puiˉ ve awˬ chawˇ paˇ yehˬ paˇ yehˬ kuiˬ oˇ hk'e le hk'a biˇ k'oˆ hk'e g'a ve le. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o hk'e leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yawˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ cawˬ a taˇ le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hk'aˇ awˬ moˍ le, mawˇ suhˉ maˇ awˬ lawn, mawˇ suhˉ maˇ awˬ lawn k'oˆ k'o hk'e kaꞈ, yaˇ cuˇ yiˍ taˍ shiˍ k'ai ve htaꞈ pa taw mawˇ suhˉ maˇ hpehꞈ baˬ-oˬ le. Cuˇ yiˍ yaˇ hpehꞈ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ ceˇ teˇ nyi le le cuˇ yiˍ k'ai leh, hk'e hk'e hpehꞈ htaꞈ pa taw, yawˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ cuˇ yiˍ shiˍ k'oˍ piˇ-a ve yoˬ. Shiˍ k'oˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ la leh kanˉ te ve yoˬ. Yaˇ awˬ pon dawˇ nyi ve mawˇ tsuhˇ ve naˉ neˇ shu geh mawˇ tsuhˇ ve caˇ ve teˇ nyi te g'a ve kanˉ teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ k'ai k'o kaꞈ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ moˍ KLBBS awˬ moˍ yaˇ teˇ moˍ awˬ hk'e heh hpuiˇ awˬ lawn le, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve heh hpuiˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ tuˉ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a chehˇ sehˆ kaꞈ daꞈ-aw le. Hk'e kaꞈ a ciˉ k'awehˇ byaˇ mvuh cawˬ ve naˉ le, yawˇ hui chi awˬ hk'e piˇ g'awˇ nyiˇ a ca k'awꞈ mawˬ yawˇ chi awˬ hk'e, awˬ ve naˉ neˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw shu a maˇ caˍ piˇ gaˇ. Heh puiˉ heh hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve shaˍ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ caˇ ve naˉ neˬ shu a maˇ pehˬ caˍ piˇ, awˬ chawˇ paˆ teˇ maˇ pehˬ caˍ piˇ. Heh hpuiˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma kaꞈ k'awꞈ leh shu a maˇ caˍ piˇ gaˇ ve oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ k'oˆ k'o hk'e leuˉ leh daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'a k'ai laˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a k'ai laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˉ lawˉ peu teˇ moˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ htaˇ daꞈ tuˉ k'o nyiˇ g'aˇ piˇ-a ve hk'e pa oˇ paˇ hpawˇ a cheˬ liˇ zaˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. A cheˬ a ciˉ poˬ k'ai ve k'o kaꞈ maꞈ shawˆ ve htaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o hk'e awˬ moˍ hkawꞈ moˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ moˍ chi awˬ hk'e, caˇ e awˬ moˍ shiˉ lo teˇ nawˇ awˬ moˍ pawˇ naꞈ ve teˇ ha maꞈ piˇ-a ve awˬ hk'aw lo, 74 maꞈ g'a ve yoˬ le. A sheh htaˇ piˇ shiˍ le teˇ g'aˇ le le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, bawˬ daˬ nawˇ hpaˇ bawˬ daˬ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, 77 maꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, shehˆ moˍ teˇ moˍ, chaw mawˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ha maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, 80 maꞈ g'a ve yoˬ le. Awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ha maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, 64 maꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, suh nawˬ hkaˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, 58 maꞈ g'a ve yoˬ le. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, KLBBS awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ha maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, 78 maꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, naˍ baꞈ teˇ g'a ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e, chaw mawˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'e, ngaˬ hui KLBBS awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, 87 maꞈ chi awˬ nyiˇ maꞈ k'awꞈ ve, a ma te le k'o a maꞈ yawˇ chi awˬ hk'e a cheˬ piˇ-oˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ hk'ai k'ai ve le. Oˇ ve chi a maꞈ shawˆ baˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, maˇ heˆ k'o tuˉ k'o nawˬ hui k'awꞈ hk'e a maꞈ a ciˉ taˍ ve hk'e kaꞈ a cheˬ liˇ zaˇ mvuhˇ awˬ chi a maꞈ shawˆ k'ai ve htaꞈ pa taw, 70 maꞈ g'a ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ hk'e ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daˬ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 77 maꞈ. Hk'e k'o hk'e, naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e, chaw mawˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ leh, naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve awˬ hk'e, KLBBS, naˍ baꞈ shehˆ awˬ hk'e ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o g'a k'ai taˍ ve awˬ moˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a maꞈ g'a ve i ve maˇ ve maˇ shawˍ leh le, a shu hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e te leh coˇ caˇ leh tawˇ yaw puiˉ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo keu laˬ taˇ sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ-a sheˍ le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui taˍ uiˍ laˬ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui htaꞈ daiˬ te laˇ ve daiˬ luˬ jiˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ paˍ ehˉ le saˍ David Htwe hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ-a. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui shaˍ ma Ziˇ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve a siˍ seˍ te ve teˇ pawˆ le le, oˉ k'oˍ naˍ ve teˇ ceuˬ chaw daiˬ luˬ jiˇ g'a ca ve le. Daiˬ luˬ jiˇ g'a ca ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve teˇ pawˆ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ g'a ve awˬ moˍ, chaw mawˇ awˬ moˍ, KLBBS, nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ yuˬ k'ai le. Chaw mawˇ awˬ moˍ le, chaw mawˇ awˬ moˍ ngaˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ laˇ sheˍ le. KLBBS awˬ moˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la leh law laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la laˇ sheˍ le. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ. Caˇ iˉ nawehˇ nawˇ, shiˉ luˬ teˇ nyiˇ shehˆ. Yaˇ ehˉ awˬ moˍ. Suhˍ nawˬ hkanˇ g'awˬ hk'oˆ g'awˬ hoꞈ e nawˬ htaꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Suhˍ nawˬ hkanˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui အစီအစဉ် te ve teˇ pawˆ le le chaw ca ve lehˬ haˍ jaˇ le. Htaꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo tawˆ la leh tawˇ yaw ve chi ngaˬ hui teˇ g'uiˬ awˬ pon haˍ jaˇ sheˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ caˉ leh အစီအစဉ် teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sha ve awˬ hk'aw lo te laˇ sheˍ le. Nawˬ hui chaw teˇ hk'awˇ te shawˉ la htaˇ teˇ nyi k'o puiˉ la tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui tawˇ a poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ la ve le, dawˇ nyi puiˉ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui te laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui aˬ htuˇ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ ma ngeˬ le k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha hkui paˇ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh g'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ nehˬ chaw mawˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ ngaˬ hui eˍ daꞈ ve pawehˇ htaꞈ g'a te hpehꞈ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ yaw puiˉ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ha tehˬ awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw tuˬ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ leh, teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na leh henˇ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ a poˍ caˉ hk'e eˍ daꞈ ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Eˍ daꞈ k'ai laˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ hui chiˇ aꞈ k'ai taˍ ve, yawˇ hui geh lo cawˬ taˍ ve tawˇ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, eˍ daꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Daiˬ g'a te laˇ chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh, teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu la ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve geh teˇ geh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ ve k'ai ve laˬ ve, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ tuˬ leh, henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo gaˬ la leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ a shu yawˇ cawˬ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve, tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ve chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ nyi mawˬ leh keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon shiˉ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te le, maˇ te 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 leh, a poˍ caˉ hk'ai eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo g'a te hpehꞈ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A poˍ hk'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon le chiˉ maˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chi awˬ g'a ha lehˬ ve ceˇ. A poˍ hk'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh htaˇ hk'a k'ai laˇ k'o ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ le. A poˍ hk'ai ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ha lehˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh awˬ ဘာသာစကား le စွမ်းရည်တိုးတက်စေခြင်း k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ yaꞈ sheh htaˇ a poˍ hk'ai k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ hkawˇ yaw maˇ g'a laˇ k'o maˇ hkawˇ yaw k'ai mawˬ le. Leh ngaˬ hui a poˍ hk'ai caˉ hk'ai eˍ daꞈ ve te laˇ ve chi awˬ hk'a leh awˬ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ le, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ yaw ve le, chi ve teˇ hpaˍ တိုးတက် la tuˬ awˬ pon le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh awˬ ngaˬ hui chi hkui ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai g'a ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ chehˇ ve peuˬ taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a poˍ hk'ai laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma sha la ve yoˬ ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, henˇ ve jawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo le a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ caˉ daꞈ leh a poˍ hk'ai k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o hk'a dehꞈ maˇ na k'o hk'a leh k'oˆ k'ai kuiˬ maˇ shiˍ-oˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve hk'e le k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a poˍ caˉ hk'ai ve teˇ hpaˍ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a poˍ caˉ hk'ai uiˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaꞈ daiˬ te leh sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Ziˍ hpawˇ laˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ David Tuen htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ awˬ bon hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ teˇ maˬ te a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ပြိုင်ပွဲဝင် teˇ hpaˍ eˍ daꞈ k'ai laˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui eˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ le teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ te k'ai maˇ g'a. Eˍ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ eˍ daꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ bon yehˬ hk'aw laˬ leh teˇ geh le awˬ g'aˇ yuˬ la ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. A suh teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ shiˍ laˇ taˉ-oˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hpu shehˍ hteˆ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve hteˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'oˆ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui chi ve 2 ha pa 2 nyi k'o awˬ leh meuˇ te leh le ngaˬ caˇ laˇ g'a keu piˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hteˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o le hkawˇ yehˬ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh nyi ma pfuhˇ ve le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le ngaˬ geh lo haˆ haˆ te leh caˇ laˇ piˇ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui eˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o mvuhˇ goˇ yaˇ April leh May 2 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tiꞈ henˇ ve keyboard henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ leh henˇ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ suhˍ nawˬ hkanˇ g'a hkoˆ g'a hui awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le online hk'aw lo te leh ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ le ngaˬ hui eˍ daꞈ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ awˬ pon k'a muˬ le naˍ baꞈ 199 hpehꞈ ve yoˬ. 199, 199 Ngaˬ hteˇ gaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hteˇ gaˇ ve, shu ngaˬ ca puiˉ pa cawˬ leh, ngaˬ hteˇ gaˇ ve, shu ngaˬ ca chiˇ nyi chehˇ, ngaˬ g'a uiˍ kaꞈ, tuꞈ hkaˇ tuꞈ g'a hkaˇ maˇ cawˬ, ngaˬ g'a kaꞈ, dawˇ daꞈ tuˬ cawˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ g'a kaꞈ, dawˇ daꞈ tuˬ cawˬ maˇ cawˬ. Chaw chi maˇ caˇ, baˬ feu leh awˬ cawˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ piˇ peuˬ ve, caˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ gaˇ. Ngaˬ nuˇ neˇ kaꞈ, ngaˬ uiˍ ve ngaˬ shiˍ taˇ, ngaˬ cuˇ caˇ ha leh shu caˇ